Antigu Komandante Forsa Armada Libertasaun Nasionál Timor-Leste, FALINTIL, iha tinan 1975, Rogério Tiago de Fátima Lobato, atuál Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, husu FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, no Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, atu servisu ho dixiplina, kumpre ba orientasaun ierarkia komandu nian, no servisu ho domin atu defende soberania Timor-Leste. Prezidente autoridade ne'e dehan hafoin partisipa misa ho tema ba komemorasaun loron FALINTIL nia luta, 20 Agostu, ne'ebé la'ós diferente, maibé úniku mak tempu reflesaun no tempu ba mudansa, ne'ebé kontinua ho sunu lilin iha semitériu Santa Cruz no ko'alia ai-funan iha Tasi Ibun hodi fó onra ba mártir libertasaun nasionál. Ita halo rezisténsia durante 24 anos. Ita lakon ema besik 300 mil. País ida ki'ik, mas brani. Agora, ita tenke hamutuk. Hamutuk para lori rai ida-ne'e ba oin. Hamutuk, ho dixiplina, ho ierarkia, imi forsa, polísia, ierarkia ne'e importante tebes. Sé mak xefe, nia mak xefe. Iha kraik subordinadu. Fó orden, subordinadu tenke kumpre. Kumpre uluk, mak depois karik la konkorda, reklama. Ne'e dixiplina militár. Dirijente ne'e fó hanoin mós ba seguransa F-FDTL no PNTL atu kaer metin doutrina militár nian, respeita no defende povu, hakru'uk ba lei no orden, tanba farda no kilat ne'ebé uza daudaun povu nian. Entaun, ba imi ne'ebé ohin ne'e kaer farda FALINTIL nian, farda PNTL nian, imi tenke orgullu. Imi farda ne'ebé imi hatais ne'e, ne'e povu nian. Kilat ne'ebé imi kaer ne'e, povu nia kilat. Kilat ne'ebé imi kaer ne'e labele fila kontra povu. Maibé atu defende povu, atu defende rai. Padre selebrante ba misa komemorasaun loron FALINTIL, Carlos de Deus, konsidera loron 20 fulan Agostu nu'udar istória ba jerasaun foun sira, tanba ne'e presiza banati tuir FALINTIL sira-nia ain-fatin, servisu ho fuan no domin ba ema hotu. Tanba ohin ita selebra Eukaristia Santa hodi komemora loron FALINTIL F-FDTL nian ba dala 49 nian. Tanba ne'e husu atu forsa F-FDTL sira servisu ho di'ak, servisu ho fuan, servisu ho laran, atu tau matan ba povu ida ne'ebé Maromak tau iha si ita ida-idak ninia liman. Wainhira ita servisu di'ak, povu hadomi ita, povu serví ita, povu tau matan ba ita. Hanesan mós uluk ita ninia maluk FALINTIL sira ne'ebé iha ai-laran. Tanba sira servisu ho fuan, servisu ho laran, sira la hamlaha, la hamrook. Povu tau matan, povu kuidadu, to'o rai ida-ne'e hetan ninia ukun rasik an. Tanba ne'e husu nafatin forsa sira atu labele tau iha grupu, maibé sai forsa ba povu tomak iha Timor Lorosa'e ninia laran. Entretantu, tema ba komemorasaun loron FALINTIL ne'e mak tempu reflesaun no tempu ba mudansa.